Ассаламу алейкум, хурметли джамагъат. Кесигиз билгенча, бу кюнледе, уллу хорламны кюнлеринде, байрам кюнлеринде бизни бу джарыкъ джашаугъа чыгъарып, Ата джурт ючюн къазауат этген, джанларын, къанларын аямай, бизни ючюн кюрешген джашланы юсюнден хапар айтыргъа излей эдик. Ма бюгюн кюн ол джигитлени атларын архивледе излеп, кёп заманын да ашырып, кюрешген къызны чакъыргъанбыз студиягъа. Ол Батчаланы Кямалны къызы Фатимады. Фатима, хош кел. Сау болугъуз. Энди ма сен ол джигитлени, къайдам, джигитлик этген адамларыбызны да, джулдузланы алалмай къалгъан джигитлерибизни да атларын ма бу китапха салгъанса, тапханынга кёре. Бек сау бол, окъуп да чыкъгъанма. Быланы кёрген адамла, быланы, неме, китапха къарагъан адамла бек уллу бюсюреу этерикдиле санга. Кёп заманынг да кетген болур мынга. Алай болса да, ол миллетибизге джарарыкъды. Ёсюп келген джаш тёлю бек ариу патриотлукъ сезимлерин, Ата джуртун сюерге юретиу ишлерини юсюнде да бек керекли затды ма бу китап. Ма былайда къуру бир китап тюлдю, юч китап джазып чыгъаргъанса, 9 майгъа дерге боллукъду да. Къарачай-Черкесияны 100 джыллыгъына атап. Кёп ишлегенсе. Къуру бизникиле болмай, ма алайда Малкъарны ёткюр уланлары деп да, алагъа да болушханса, аладан да ма ол берилмей къалгъан кёчгюнчюлюкню юсю бла джигитлерини атлары джазылып турады. Андан сора да Афган къазауатда болуп, анда джигитлик этген джашланы юсюнден да барды хапарла. Была барысы да бек сейир хапарла, джангы къошулалла бизни китаплагъа. Бек сау бол. Энди сёзню былай созуп айланмайыкъ да, санга бир берейик. Сау болугъуз. Мени бюгюн былайгъа чакъыргъаныгъыз ючюн джюрек разылыгъымы береме, билдиреме сизге, барыгъызгъа да. Энди мени бу китапларым кёп джылланы заманны ичинде джазылгъанды. Китапха джыярымы аллы бла Уллу Ата джурт къазауатда ауушхан джигитлерибизни, бери келип ауушханланы, башсыз болгъанланы, барына атап, газетде, къарачай газетде уллу рубрика этип басмалап тургъан эм бирем-бирем. Энди, толу, тюзючю айтсам, бу арт 6-7 джылны ичинде «Афганчыла» деп бир рубрикам барып тургъан. «Киши да унутулмагъанды, джукъ да унутулмагъанды» деп, ол рубрика бла да бизникиле да, малкъар джигитле да джазып тургъанма. Хазна къалмай хар номерде берип барыргъа кюреше эм. Аны кёрюп тургъан болурла газет окъуучула да. Ну, алай болса да, газетде китапха джазгъанча толу хапарны, очеркни сыйындыралмайса. Газетни да кесини излемлери бар, анга кёре къысыкъ джазабыз. Аны себепли джыйылып тургъаным кёлюме аны бла келди. Архивледе, тарихчилени китапларында, затда, китабымы аякъ джанында джазгъанма, къайда не затла тапханым, къайда окъугъаным, кимни юсюнден, къалайлада, къалай джазылгъаны. Аны бла къалмай, ол материалланы бир джерге джыйып, андан сора электрон аскер, неме, архивле, Къоруула министерствону ара архивинден кёп затны чыгъаргъанма. Андан ол керекли адамны салсам, соруугъа салсам, андан документлери чыгъа элле. Ол документлени ичин тинте эм, окъуй эм. Сора аны этилген саугъалау къагъытларын да архивден бери чыгъарып, ол адамны хапарын толу бир джерге джыйып, сора аны былай ариу сюрмелеп, адамгъа окъугъан сагъатда тап болурча, ангылашынырча, къыйын болмазча, тап келирча, аны барыны юсю бла да тилибиз да сакъланырча деп, ол нюзюр бла кюрешгенме, тюзю. Ма бу уллу китабынг алай туралла, къарачай тилде джазылгъан. Хо. Бизникиле, сёз ючюн айтыргъа, алып къарасанг, орусча кёп чыгъарадыла. Къалгъан миллетле да окъурла, къайдам, деп, артдан башха миллетлеге да джарарла, къайдам, излеген зат, адамлары затын деп. Сеники ана тилде жазылгъан, ма былай. Ол да бир жаны бла болушлукъду, ана тилде алып окъургъа. Юйдегилеринде, къайдам, анда Ата журт къазауатда ёлюп, жигитлик этип, орден, медаль берилмей къалгъан адамла зат болсала да, ала да ма сёз ючюн алып къарап, ма бизни атабыз, къарт атабыз да мында жазылып турады деп махтанныкъла, Дмитрий. Айхай да, тюз айтасыз. Энди ала соргъанлары болса, ким биледи, дагъыда бу хапар излегенлери болса, былайда толу очеркле да барла. Ма былай сёз ючюн алып къарасакъ, быллай хапарла, быллай немеле, Бадахланы Мырзакъулну жашы аскер. Ма кёрюгюз. Къуру биографиячыгъы болуп къалмай, къазауат этген жерлери зат да барысы да жазылып турады. Бек уллу ишди бу. Бу немени этген сагъатынгда сен кёбюсюне, къалайла да, ма бу суратланы затын барып юйлеринден алып жазгъан болурса. Хо, ма бу материалланы жыйгъан сагъатда, биягъында айтханымча, архивледен алгъан бла къалмайын. Ма сёз ючюн, ма алайда айтылгъан уста снайперчилерибиз болгъанла, бизни снайпер жашларыбыз. Гочия улу. Хо, Гочияланы Осман бла Муччаланы Магомет. Аланы немелерин архивледе ол 44-чю, 43-чю жыллада жазылгъан аскер ара басмада чыкъгъан аскер газетледен тапхан материалларымды алгъан эм. Алай ама мен аланы, ол суратланы адамларына да тюбеп, ма, сёз ючюн, Гочияланы Османны къызы Зоя бла сёлешип, кенгешип, ма, ненча жылны узагъында мен анга бюгюнлюкде шохлукъ жюрютгенлей турама. Ол да кёп сейир затны айтып, бюгюннге дери баямланмагъан, бюгюннге дери адамлагъа белгили болмай тургъан хапарларын мен хар бирини юсюнде салыргъа кюрешгенме. Окъугъан адам да, бизни адамларыбыз да быллай адам да болгъан кёреме деп сейирсинирлей, кертиси бла да ёхтемленирлей, кимини жууугъу болур, кимини элчиси болур, кимини къарт атасы болур. Аллайла кёлленирча, жюреклери, кёллери кёлтюрюлюрча, билирча деп, алай этип кюрешгенме да, юйлеринде архивледен, суратланы да андан, айтханымча, биягъында китапны ахыр бетинде хайырландырылгъан литература деп, кимден къаллай затла тапханымы жазама. Ма, немелери зат да барды. Сталин берген махтау грамоталары зат. О, ма ол, сёз ючюн, тюз ангылагъансыз, ма ол ачханыгъыз бек уллу магъанасы болгъан. Хар бири, вообще, тюзюн айтыргъа, бирден алып къарагъанда, хар бир жазгъан адамы энчи, хар бирини юсюнден энчи китап жазарчады. Энди бу къысха заманны ичинде барыны юсюнден да бир толу айтып къояргъа неме эталлыкъ тюлбюз, жетишаллыкъ тюлбюз. Ма ол ачып тургъан бетде, сёз ючюн, Хосуланы жашлары, жердешибиз. Ма аны адамлары, мен аны юсюнден газетде басмалагъанымда, мени къонгураугъа, меннге чыгъып, къонгурау этип телефоннга: «Сиз бизни атабызны, ол жашап, ма арт жыллада ауушханды, терен къартлыкъгъа дери жашап, алай ауушхан. Биз атабызны биргесине, къартлыкъгъа дери жашап тургъан атабызны биргесинде туруп, биз билмеген хапарланы окъуй турабыз газетде. Бир бек разы болдукъ. Только бу хапарла къайдан келдиле, къайдан алдыгъыз сиз буланы, ким айтхан сизге бу хапарланы? Биз тапмай тургъан. Биз эшитмегенлени сиз къайдан эшитдигиз?» — деп, неме этип, жюреклери такъыр болуп, къонгурау этип хапар соргъан элле. Сора ол заманда да келсегиз, жокъласагъыз, мен сизге кёргюзтерме, аууздан айтып къоярча тюлдю, мен аланы архив документледен чыгъаргъанма дегенимде, бек кёллери къалмасын, бир да бек жюреклери да, жаралары да къозгъалгъан болур эди, тансыкълагъан да болур элле, но бек жюрек ыразылыкъларын билдирген элле. Ол мени эм уллу берген саугъа да жашауда олду, мени окъуучум этген къыйыныма багъа берсе, неме берсе деп дыгалас. Архив немелеринде, майна кёргенигизча, къазауатда суу бөчкечиги, суусап немеси. Сора ол адам, ангылашынныкъ да алайда документледе, бары да ол берилген документле, къарачайлыла Орта Азия бла Къазахстанны жерине кёчгюнчюлюкню азабын чеккен жылладан сора заманда алыннган бюсюреу къагъытла ма ала. 10 бюсюреу къагъыт Сталинни кесини мухуру урулуп, къол салынып алыннган саугъаларыла. Сёз ючюн, Къарачай кёчюрюлмеселе, ол бюсюреу къагъытла орденле боллукъ элле, анга ишексизди ким да. Ма аны бла байламлы, тыйыншлы саугъасын алалмай къалгъан жигитлерибизни бириди Хосу улу да. Фатима, былай сен алай къарап, архивледе излеб, къараб, берилмей къалгъан ненча джашны документин табханса? Энди, тюзю, мен ол сорууну кеси кесиме кёб кере бергенме. Джандетли болсун, Хапаланы Муса бар эди. Кеси хурджунуна джоюм этиб, бу архивле бла кёб кюрешиб, кёб излеб, кёб адамны архивледен чыгъаргъанды. Социал сайтлагъа да салгъанлай тура эди, мен къарагъанлай тура эдим, андан да болушлукъ алгъанлай тура эдим, кёб заты бла хайырланнганма Мусаны да, джандетли болсун. Энди, тюзюн айтыргъа, мен тарихчи тюлме, мен тюз журналистни кёзюнден къараб джазаргъа кюрешгенме да, хайырлы болса миллетиме деб. Бюгюнлюкде 41 адамны китабха салгъанма. Мени акъылым бла, андан эсе аслам болгъандыла бизни Уллу Ата джурт къазауатда джигит атха тыйыншлы болгъан адамларыбыз. Нек дегенде, 43-чю джылгъа дери этилген джигитликле белгили болуб къалгъан эселе, андан сорагъы заман ол кёчгюнчюлюкню, бизни халкъыбызгъа джалгъан бедиш, джалгъан неме салыннган сагъатда, терслеу салыннган сагъатда, ол къауум адамларыбызны толу тыйыншлы бери белгили этмегендиле. Бюгюнлюкде ол затлагъа джюрегибиз кертиси бла да къыйналады. Но алай болса да, тюзлюк орнун табар деб бек ышанабыз. Тюзю. Ма, сёз ючюн, Хайыркъызланы Алимурзаны джашы Юсюп. Хайыркъызланы Кичи Батыр да муну къарнашы болгъан. Тюппе-тюз. Бир юйдегиден эки геройну къалай берейик деб. Ол бек уллу затды да, сёзден алыб къарагъанда, тюз айтасыз. Саулай тюненегиде ол къралыбызны ичинде, Совет Союзну ичинде юч адам болгъанды, бир юйдегиден эки джигит чыкъгъан. Тёртюнчюге да бизни джердешлерибиз, марачы джашла болургъа тыйыншлы болгъандыла. Алай а мунга бермей къойгъандыла, эки адамгъа берирге мадар боллукъ тюлдю. Айхай да, кёчгюнчюлюк халкъдан болгъаны ючюн да бир чырмау болгъанды ол затла. Аллай затланы хар бирини юсюнде бек сейир, адам кёз ачарча, тарихге теренирек кёзден къарарча, кёб сейир затланы ачханма, кертиси бла да бардыла магъаналы затла. Ма былайда Лайпанланы Билалны назмулары да тюшгендиле. Биринчи къарачай генералны Махаметланы Солтанны сёзю. Махаметланы Солтан да бек уллу миллетибизни керти уланы болгъанды. Керти уланы болгъан, тёрт къазауатны джолун, отлу джолун ётген ёхтем адам болгъан, сыйлы адамыбыз болгъан. Алайды, аты белгили. Къуру бизге болуб къалмай, бютеу Восток къраллагъа да, Къыбла джанында, Азияда къраллагъа да, барына белгили адам болгъанды, кертиси бла да, Махамет улу Солтан. Аны къуру къарачайлыланы, ол къарачай джюреги, къарачайлылагъа, джуртуна, тауларына, миллетине сюймеклиги, аны ол ишинде, къуллугъунда да кёрюнюб тургъан, тышында болса да, тыш къраллада айланнган сагъатында да. Энди аны сёзюн узун этиб, неме, заманны кёб алыргъа излемейме. Окъугъан адам кёб затха кёз ачарыкъды аны юсюнде да. Афган къазауатха дери да, Уллу Ата джурт къазауатны заманында да теджегендиле аны джигит атха, сёз ючюн. А ол бюгюнлюкде ол хапарла бюгюннге дери толу белгили болмай тургъан миллетибизде. Ол да бир тюрлю бизни барыбызны да мыдах этеди. А ёсюб келген джаш тёлюбюз а билирге керекди аланы барын да. Билирге керек. Басима, энди ма бу китабны ичинде кёб барды. Очеркле, была барысы да, эртдеден джазгъанларынг да болуб, сагъатда къошулгъанларынг да болур. Алай болса да, ма быланы арасында былай кесинге болмай, къуру бизге да джангылыкъ болгъан зат болур деб кёлюме келеди. Аллай зат бармыды? Бардыла. Бир тюлдюле, бардыла бир талай адам. Атлары алкъын кишиге да белгили болмай тургъан миллетибизде аллай адамланы да, хо, тюз ангылагъансыз, барды китабны ичинде. Аланы бири, айырыб айтыргъа излейме, Кузнецовладан улан барды анда. Кузнецовладан. Кузнецов. Кузнецов деб айтылады, къарачай Кузнецовла. Серменлача. Хо, хо. Энди кёб адам, бек тилден да, миллетден да, адабиятдан да толу хапары болгъан адамла да сейирсиннгенле да, сора Кузнецовла деб бармыла Къарачайда деб да соргъанла болгъандыла меннге, тюзю. Мен муну юсюнден джазгъан сагъатда, материалла джыйгъан сагъатда. Муну хапары бек бир да сейирди. Мында ол джангы адам болуб къошулгъан кети да ол. Энди атлары белгили болгъанларыбыз да бар миллетге. Аланы ичинде алкъын энди белгили болмай, энди ачыкъ белгили боллукъ адамларым барла. Ма ол Кузнецовну толу къаллай джигитлик этгени, джигит атха тыйыншлы къаллай, неме, уруш этгенини, халда уруш этгенини юсюнден толу хапар барыбызгъа белгили джазыучу, совет джазыучу Константин Симонов, Совет Союзну джигити, ол джыллада Уллуата джурт къазауатны заманында аскер корреспондент. Ол заманда аскер газетлеге ол толу хапар берип туруучу, урушланы юсюнден толу хапар берип, хапар джазып туруучу ол болгъанды да, сёз ючюн. Ма ол немени, Кузнецовну къаллай халда къазауат этген, ол кюнледе ол алайда болуп къалгъан, кёзюуге тюшгенди да, и кеси да шагъат болгъанды дерчады. Кесини орус тилде китабында Константин Симонов ма ол Кузнецов Рамазанны, Кузнецовланы дейим, къарачайча, орусча айталмайма, Кузнецовланы Рамазанны юсюнден кескин, ма ол кюн былайгъа баргъан эди, ол кюн быллай уруш этген эди, ма бу кюнде деп, рапортладан джыйылгъан, тинтиу, сюд этилип, рапортла, неме этилген, аны командирини сюд этген сагъатларындан, рапортладан джыйылгъан, тинтиу ишледен бир джерге джыйып, Константин Симонов аны къаллай джигитлик этгенин бери чыгъаргъан этген эди. Газетге? Китабына. Китабына. Китабына салгъан. Мен ол китабын шагъатлыкъгъа бегитирге бу китапда тиймегенлей, кёчюрмегенлей, Константин Симонов кесини китабында ма бу халда аны юсюнден былай айтады деп, ма алай тургъанча орус халда кесип, кёчюрюп бери салгъан этгенме. Окъуучугъа тынч болурча, аны ангыларгъа, ийнаныргъа. Ма сёз ючюн, Кузнецовла, бу кеси Устарладан болгъан. Бу джаш Рамазан туугъаны Къарт-Джуртда болгъан, ёсгени Къарт-Джуртда, рабфакда окъугъанды, Микоян шахарда рабфакда окъугъан, Къарт-Джуртда туугъан. Бизден, бизни джуртубуздан, къарачайлыча джазылгъан, къарачайлы улан болгъан фронтха кетгенде. Алай а муну атасы, анасы Дагъыстандан келип, мында ол багъыр бла, джез бла кюрешген усталаны бири болуп, атасы алай бла былайда орналып, Хурзукда да бир кесекни ишлеген, Къарт-Джуртда орналып, алайда юйдегичиги бла алайда басылгъаны себепден, ол дагъыстанчы болгъаны себепден, ну, алай болса да бизде орналып, бизде джашап, бизде ёлюп кетген. Муну атасы да, анасы да, юйдегиси да, сабийлери да бизде туугъандыла. Мен бу джангы адам болуп къошулду. Алай а муну джигит деп Дагъыстанда аты белгилиди. Джигитлерини бирине къошуп туралла муну. Атасы, анасы Дагъыстанданды, джашчыкъ туугъаны да, ёсгени да бизденди. Къарачайлы деп джазылгъанды. Къумукълу деп джазылмагъанды, къарачайлы деп джаздыргъанды. Документлеринде къарачайлы деп турады. Алай а бизни миллетибизге бу белгили тюлдю. Ол да бир джангы адам. Къарачай джаш, къарачайча сёлешгенди да. Хайда, иги да, бизде рабфакны бошагъан. Къарачай шахарда, ол заманда Микоян шахарда рабфакны бошагъан джаш болгъан. Абычарланы бири болгъан. Тюз аскерчи болмагъан. Тамада лейтенант. Тамада лейтенант болгъан. 41-чи джыл ауушхан. Ма аллай джангы адамла бардыла ичинде. Тоба, тоба. Анда этген джигитлигин, айтама да, биягъында айтханымча, Константин Симонов кескин, ариу, толу, ачыкъ этип чыгъарып джазып турады. Ол да бир шагъатды, аны, ол джердешибизни да джигит атха теджелген уланларыбызны бири болгъанына. Энди биз аладан аны бери сыйырып аллыгъыбыз джокъду. Алай болса да бизни джаш уланыбыз анда джигитлени арасында деп махтаныргъа. Бизни Къобан суубузну ичип, бизни тау хауабызны солуп, бизни чегетлерибизни ичинде ойнай-кюле ёсген уланды, сёз ючюн, бу. Мында Къарачай ёзенни хауасы сингнген къанына ол уланды бу, бизден кетген. Къарт-Джуртда, сёз ючюн. Биз да муну кесибизни джашыбызгъа санайбыз. Кишиден сыйырмайбыз. Ала да кеслерине санайла, муну биз да кесибизге санайбыз. Мен, ол мени немемди. Ансы мен тарихчи болуп, огъай, ол терсди, бу тюз дерге немем джокъду, Аллах сакъласын. Ол мени оюмумду. Аны бла къошханма мен китабыма аны. Бек аламат, бек аламат. Мындан кёчюп кетгенликге, бизни джашларыбыз анда къазауатдан кетерге унамай, къалып кетгенле. Ала 45-чи джылгъа дери, Берлиннге дери баргъан джашларыбыз бар. Алайды. Бир къауумларыбыз тукъумларын тюрлендиргенле. Тюз айтасыз, былайда ма сизни сёзлеригизге толу шагъатлыкъ этген адамларымы бирин къошаргъа излей эдим, Ахмат. Темирезлени Рамазан, сёз ючюн, тюз айтасыз. Ол былайдан уже, къалай айтайым, билими бла, аскер билими бла, баш билими бла айтылгъан болумлу уста апчарланы бири болгъанды ол да. Ленинград блокаданы заманында бек уллу джигитлик этиб, бек уллу сермешиулеге къошулуб тургъан джаш болгъан. Ол алай болуб тургъанлай, къазауатны ахыр кюнюне дери уруш да этиб, ёткюр уруш этиб, дагъыда Берлиннге дери да барыб, Берлинде да дагъыда 2 джыл къуллукъ этген. Андагъы джергили нацистлени, миллетчилени, гитлерчилени эгетлерин, Гитлерни юзюгюнден къалгъан, аны иннетин тутхан къауумну къурутуу, ариулау кюрешде уллу къыйыны барды Рамазанны, сёз ючюн. 47-чи джыл алгъан джараларындан да уже джаралары да ашланыб, саулугъуна къыяу сала тебирегенинде аны аскер къуллугъундан башына бош 47-чи джыл этгенди. Андан сора келиб, бери Къарачайгъа келиб, миллети, адамлары мында болмагъанын да ангылаб, Орта Азиягъа джол тутуб, адамларын барыб излеб, анда табыб, баргъан джылында бир джылдан сора ауушхан, джандетли болсун. Бу документ халда, документ тамалда сыйдамлаб, адам окъугъан сагъатда аллы къайда, арты къалда, аягъы къайдады хапарны демезча, былай окъулгъаны таб келирча, ангылаб барырча хар адам да, сохта школдан, сохта болсун, студент болсун, къарт адам алыб окъусун, джаш адам окъусун, былай хар кимге да тынч болурча деген мурат бла алай джазаргъа кюрешгенме. Энди анга багъа окъуучула берлик болурла, кеслери джетишмеген затла. Ма былайда Амилланы Абдулкъадырны джашы деб, Амилладан. Амилланы Абдулкъадырны тёрт джашы да кетгенле немеге, фронтха. Айыб этмегиз, айтханыма, бир сёзден бир сёз, ол передачабызны аякъ джанында айтырма деб тура эдим. Юйдегиледен бирден кетген къарнашланы юсюнден да башха китабха, Аллах айтса, эте турама. Бу да ол юйдегилени бириди. Китабда документ да болургъа керекди, документни, архив документни саугъалау къагъытда ачыкъ джазылыб турады. Орусча айтсакъ, представляется к званию Героя Советского Союза деб. Ол ачыкъ, керти документди. Ма ол анда шагъатлыкъгъа немесин, суратын салгъан этгенме. Энди бу китаб да бек багъалы китабды. Мени кёлюме келгени бла бу. Сау болугъуз. Кёб затны юсюнден хапар айтханса, кеси да ана тилибизде чыкъгъанды, адамла, къартла да, джашла да ангыларыкъ болурла. Анда джазылгъан, орусча джазылса, бир кесек къысхартылгъан да этеди. Неме айтама десе да. Аны бла. Энди кел, ма бу малкъарланы ёткюр джашларыны юсюнден да бир-эки сёз айт. Къарачай-малкъар тил деб окъуйбуз къачан да. Эки тил да бир болгъан себебден, неме бла, малкъар халкъ анда джашаб, къарачайлыла былайда джашагъанлыгъыбызгъа, ала да, биз да бир миллетбиз деб, ол кёлден, ол нюзюр бла, ол умут бла, бизникилени, бизни джигитлени джыйгъан сагъатда, малкъарлыланы да айырмайым, аланы да джыяйым. Къуру бизни адамларыбыздан сора да малкъар халкъыбызны да, миллетни юсюнден да бизникиле толу билселе керек, магъаналы боллукъ болурму деб, ол мурат бла джыйгъан эм. Малкъарлыланы юсюнден да газетде кёб заманны бериб тургъан эм, рубрика этиб, тыйыншлы саугъалары берилмей къалгъан малкъар уланла деб, аллай рубрика бла джыяргъа кюрешген затларымы бериб тургъанма. Алада да кёб сейир затла бир да кёбдюле. Биринчи эки джигитлерин, Совет Союзну джигити Байсолтанланы Алим бла Уммайланы Мухаджирни хапары уа бек сейирди. Ол кеси да Къарачай бла джюреги байламлы болгъан. Къазауатдан келиб, 44-чю джыл бери келгенинде, аскерден башына бош болуб, Малкъаргъа келгенде, Малкъар кёчюб тургъан. Сора джюреги къайгъылы болгъанды да, бери Къарачайгъа джол тартханды. Салыб бери Хурзукга чабыб келген. Хурзукга келсе, ёзенле къуру-къуру болуб, немеле, итле улуй, тюзледе иесиз малла тёгюле. Алагъа асыры джюреги ауругъандан харип, эсин да ташлаб, дагъыда эсин джыяргъа кюрешиб, алайда аны ол джюрек джылауун назмулагъа тизиб салыб, ол алайда, неме, назмула джазады, Къарачайгъа термилген, Малкъарны, туугъан миллетине термилген, бу къыйынлыкъ къалай тюшдю, къайры кетди мени халкъым, къарачай-малкъар халкъым деб, аллай назмуларын да архивледе излеб табыб, аны да китапха салгъан этгенме. А былада берилмей къалгъанла да кёпмюдюле адамла? Энди немени, Къабарты-Малкъар Республиканы тарих илмуланы доктору Акиланы Светлана Исмаиловна, ол эди кёбюсюне меннге болушхан, мен андан соруула алай, малкъар литература, басма журналладан, башха тюрлю чыкъгъан немеледен, эсгертиу китапладан кёп затла чыгъарыргъа кюрешип, джыяргъа кюрешгенме. Мени джыйгъаным бла 24 улан, малкъар улан, джигит атха теджелген уланланы джыяргъа кюрешгенме мында. Мында архив документлени салып, къарачайлыла джигитлеге салгъанча, архив документлени чыгъарып салып, неме этип айланмадым. Бу гитчерек китап болду, архив документле. Ну, керекли адам ма муну, быланы ичинден окъуса, муну ичинде, ала да очерк халда салыннган, джазгъанма аланы да. Башдан аякъ, туугъаны, ёсгени, къайдагъысы. Малкъарланы юсюнден джыйгъан бир кесек къыйыныракъ тийген эди меннге, тюзю. Хар бир бош затын да толу бегитир ючюн 9-10 кере дагъыда бир затха ызыма къайтып, тинтип, энтда джангыдан бир къарайым, тюзмюдю, аллай элмиди, анасыны аты алаймыды, атасыны аты былаймыды деп, джангыртып, дагъыда джангыдан къарап, алай этерип, алай кюрешгенме. Светлана Исмаиловнаны китапны юсюнде къыйыны да уллу, анга да разылыгъын берирге излейме, тюзю. Кече болса да, кюндюз болса да, Фатима, къонгурау этгенлей, сорлукъ затынг болса, уялмай, тартынмай сора тур, къолумдан келгенин берликме, болушурукъма, этерикме деп, сау болсун, меннге бу затны юсюнде ол джаны бла болушлукъ этгенди. «Ата джуртларына берген антларына кертилей къалгъандыла» деген китапчыкъны орусча джазгъанса, мында кимлеге эс бёлгенсе, къалай этгенсе, аны юсюнден да бир айт. Джаш адамлагъа, Уллу Ата джурт къазауатны джигитлерини юсюнден хапар айтып тургъанлыкъгъа, аланы биз сабий заманда биз ол ветеранларыбызны кёрюп тура эдик, тюбешиуле этип кёре эдик, медалла джылтырап келселе, сыйлай эдик, кёзюбюз бла кёре эдик. Ол къазауатны суратын биз ол адамлада кёре эдик. Ол къауумдан хазна киши къалмагъанды, Уллу Ата джурт къазауатны адамларындан. Аланы ызы бла келген, керти да аскер борчларына кертилей къалгъан къауум, къыйын кёзюуледе кеслерин керти эр кишилик танытхан, ёткюрлюк танытхан, батырлыкъны юлгюсюн кёргюзтген уланларыбыз, ала Афган къазауатда уруш этген джашларыбыздыла. Энди бизни республикадан барыбызгъа да белгили, толу белгили, ачыкъ, 1000-ден аслам адам кетген этген. Аланы ичинде 42 адам деп айтылады, анда джан берген, киши джуртда джан берген уланларыбыз. Ма бу китабым мен алагъа багъышланады, аланы юсюнден. Бу китап анда ёлген джашчыкъланы юсюнденди. Ала къаллай джигитлик этгенлерин, быланы ичинде да бек ичлеринде керти айырып айтырча, хар бири да джигитди деп айтыргъа боллукъду, тыйыншлыды. Быланы ичинде да кеслери эсгертген, айырып айтырча адамла да бардыла. Энди, Фатима, сен бу чыгъармачылыкъ иш бла эртдеден кюрешгенинг белгилиди. Былайда 1988-чи джыл 12-чи декабрда сени писательская организация Карачаево-Черкесии чакъырып, совещаниелагъа барып, анда олтургъан этгенсе. Ол сагъатда сен 10-чу классда эдим. 10-чу классхамы бараса? Сени фахмунг терен болгъаны, ма былайда сен кесинг ачыкъладынг бизге, къараучулагъа да, быллай китапланы да ма былай теренден тереннге кетип, былай джазып чыгъарыр ючюн, сёз ючюн айтыргъа, бу 30 джылдан артыкъ ишлерге керекди. Мени кёлюме алай келеди. Бу китапларынг бек ашхы, бек аламат. Къралыбызгъа, джуртубузгъа, адамларыбызгъа бек кереклиди была. Фатима, бек уллу магъанасы болгъан китапланы да чыгъаргъанса, мындан ары да сени муратынг болур. Былай энди кишиге да айтмай, джашырып къояйым дегенча этмей, бизге бир айтсанг а, сёз ючюн, мындан ары не этериксе, ма бу китапладан сора энтда барды да бизни джигитлерибиз, батырларыбыз. Барла, тюз ангылагъансыз, Ахмат, сау болугъуз, айтмазыма айтдырыргъа тебирегенсиз. Энтда китапха бегип, энтда чыгъарыргъа китапла кюреше турама, джаза турама. Джазгъанны тохтатып къояргъа джарамайды, мен ангылагъандан. Алай айтсала, мен ангыламайма. Алай джазып арыса, тохтаргъа керек. Огъай, тохтаргъа джарамайды, тохтаргъа керек да тюлдю. Ма бусагъат басмагъа хазыр болгъанды, эки томлукъ афганчыланы юсюнден къарачай тилде, ана тилимде. Къарачай уланланы бир китапха джыйгъанма. Биринчи томум ма бу ауушхан джашчыкъланы юсюнден, хар бирин, мундача къысха болмайын, хар бирини юсюнден юйлеринден алыннган архив къагъытла бла, архив документле бла джыйылгъан очеркле бла джазылгъан. Хар бирини юсюнден очеркле. Абычарларыбыз башха бёлюмдюле. Махаметлени Солтан да аланы ичинде, Джаттоланы Шакъман, лётчик, аланы ичинде, абычарланы бёлюмю. Биринчи том ауушханла бла абычарлагъа, Афганистанда уруш этген уланлагъа. Экинчи том бери сау келгенлени юсюнден, хар бири бла тюбешип, ушакъ этип, аланы юсюнден хапарла. Мен ангылагъанда, сёз ючюн, мен аланы барын не зат бла этерге кюрешгенме? Школлада бу патриотлукъгъа аталгъан дерсле болалла. Ана тилден да барына да бирча излем берилген этед, бегим, чыкъгъанды да, дерсле бардырыргъа керек деп. Устазлагъа хайырланыргъа джарар деп. Къайдам, сохтала, бир афганчыны юсюнден хапар, не хапар билесе деген сагъатда, афганчы кимди, мени джашагъан тийремде афганчы тапмайма демезча, ма китап барды къарачай тилде. Хайырлан, ал, таныш, изле. Сени тукъумунгдан чыгъар, не тийренгден чыгъар, не адамынга джууукъ джетген джаш чыгъар. Изле, къара, аланы этген джигитлерин, кеслерин къалай джюрютгендиле аскерде, къалай бойсуннгандыла тамадалагъа, тау адетни, тау намысны къалай сакълагъандыла, къалай тёзюмлюлюкню джюрютгенле биргелерине, ма аланы барын юлгюча кёрселе, ол алагъа иги дерс болур деп, ол нюзюр бла кюрешеме, тюзюн айтыргъа. Аны бла бирге да тилибиз сакъланыр деп. Эм биринчиси, тил сакъланыргъа керекди. Тил сакъланмаса, миллетибиз миллетлиги тюшерикди. Кюрешгенле, къуру бир кере тюл миллетибизни къурутургъа, къуруталмайбыз. Анда тилни сакълап, адетни, динни сакълап келген, Азияда къырылып бошалмагъан миллетибиз бюгюн бизни бу кюннге чыгъарып тургъан, алагъа сау бол дерге керекбиз, ол къауумгъа. Аны себепден биз да анга кёре энди ёсюп келген тёлюге былай сакълап бермесек, джарарыкъ тюлдю, ол бизни борчубуз. Аны айтханым, ма аллыбызда китапланы хазырлап турама басмагъа, эки томлукъ афганчыланы юсюнден. Дагъыда Уллу Ата джурт къазауатха юйдегиле бла кетгенле болгъанла, къарнашла, беш къарнаш, сегиз къарнаш, 10 къарнаш, ма Байтокълары белгили, барыгъыз да билесиз. Батчаланы Зикрияны юйдегиси, джети къарнаш. Ма аланы бир джерге джыяргъа кюрешгенме, ол да ма басмагъа хазыр бола турады, Аллах айтса. Дагъыда тиширыулагъа атагъан китабым джыйыла турады. Къазауатда джюзле бла кетгенле бизни тиширыула, къарачай тиширыула. Ма аланы юсюнден да башха китап джыйыла турады. Энди этилмеген ишни айтыргъа болмайды, айтдым. Аллах буюрса, аланы да чыгъарырма. Да, Фатима, бек сау бол. Уаллахи, сау болугъуз. Энтда мындан ары да кёпдю сени ишинг, былай алып къарайма да, бир минутну да бош тура болмазса, былай алып къарасанг, ма, сен керти да миллетибизни сюйген, джуртубузну сюйген адам ошайса да, бек сау бол дейме, бек, былай бизге къарагъан адамлагъа да бу керти да бир джаны бла былай джюреклери алырла деп кёлюме келеди. Уллу хорланы байрам кюнлери бара туралла да бу сагъатчыкъда. Энди алагъа былай сен не айтыргъа излей эдинг? Бизни миллетден, ма, кесинг джазгъанса, кёп адам джигитлик этип, джан берген да, къайдам, мындан ары да къралыбыз тынчлыкъда, рахатлыкъда джашар ючюн, ма бусагъатчыкъда да Украинада бара турады, неме, къайдам, алагъа да не айтыргъа излей эдинг? Былай ёсюп келген джаш тёлюге да алай зат, неменг бар эсе. Мени бюгюнлюкде айтыр сёзюм неди ёсюп келгенлеге? Эм биринчиси, бюгюн къралыбызны Украинада спецоперациягъа къошулуп, спецоперация бардыра тургъаны, ол магъаналы ишди. Анда да барды да бизни джашла. Анда бизни уланла, айхай да, асламдыла, бюгюнлюкде да энтда барадыла. Аны тышында да андагъыланы инджиулеринден, къаллай инджиулери болгъан, не кереклери болгъанларына хапарлы болуп, бизни, Аллахха шукур, башчыбыз хапарлы болуп турады хар неден да. Аны бла байламлы мындан ары болушлукъла барып турадыла. Мындан алда джыллада биринчи, экинчи чечен кампаниялада урушлагъа, спецоперациялагъа къошулгъан джашларыбыз бюгюн ветеранла болуп туралла. Ала да тохтаусуз, кече-кюн демей, тынчлыкълы болмай, ол джашлагъа къайгъыргъанлай туралла. Мен ол затлагъа шагъатма кесим. Аланы юсюнден бизни газетибизде бюгюн да джазаргъа кюрешеме. Талай ол джашла бла да ушакъ этгенлей турама. Немеди, бюгюнлюкде мен айтырым джаш адамлагъа: эр кишиге сый келтирген къачан да аскерди. Аскерде къуллукъду. Ата джуртну буйругъун толтургъан эр кишиге эм уллу сыйны башыды. Ол себебден къыйын кёзюуде тёзюмлю болуб, неме, Ата джуртну салгъан борчун толу толтырыу не къыйын болса да, ма бу джашчыкъла джан бергенлери ёмюрлюкге аланы атлары салынды, ёмюрлюк джигитлик унутулмайды, джигитлик ёлмейди. Адам ёлюб, ауушуб кетгенликге, джигитлиги аны атын унутдурмайды. Ол себебден къоркъургъа керек тюлдю, къыз байланыргъа керек тюлдю. Унутмазгъа керекди, къаллай немеледе, отладан, къаллай ёртенледен ётгендиле бизни уланларыбыз. Аны ючюн айтылады бюгюн аланы атлары. Ма китабымы, ол 11 джигитибизге 12-чи джигит этиб, ма бу китабха Боташланы Къанаматны салдым мен. Мен аны, китаб хазыр болуб, чыгъа тургъан сагъатда типографиягъа къонгурау этиб, тохтагъыз, китабны бир чыгъарыб къоймагъыз, мен ол китабха энтда къошарым бар деб тохтатыб, Къанаматны мен алай салдыргъан эдим. Ол юлгюдю. Ма олду юлгю. Ма ол керти сыйлары болгъан, ёмюрлюк атлары ёмюрлюкге къалгъан джигитлерибизни юлгю этиб, къуру сыпатларына къараб турмайын, аны этген ишлеринде, аскер къуллукъларына, хар бош сагъатларына, школ заманда кеслерин къалай джюрютгендиле, аскерде къалай тутхандыла, не зат бла айырылыб танылгъандыла деб, аланы толу билирге, аланы эджиктерге, аланы кеслерине юлгю этерге керекдиле бюгюннгю джаш адамла. Алайсыз, тамбла кюннге ала бары да, ма джигитлени, кеслерин тюз джюрютгенле, бары да бюгюнлюкде джаш адамлагъа да, бизге да, барыбызгъа да юлгюдю, ёмюрлюк юлгюдю. Ала кеслери алларына болмагъанла генерал-майорла. Джигитле. Ала кёб къыйын сынамланы ётюб, джолланы ётюб болгъандыла. Ол сынамла, джолла аланы бишириб, чыныкъдырыб, бегитиб, андан болгъандыла аллайла. А джигитликни этеме деб этмейди адам, ёткюрлюк бла, батырлыкъ бла ахыры джигитликге келиб къалады. Ол себебден джаш адамлагъа олду: Ата джуртха бой бериб, оноуна, бегимине тур деген сагъатда ёрге турургъа барыбызны бойнубузда борчубузду. Ол адамланы игилигинден, кючюнден бюгюн бизни бу рахат джашагъаныбыз. Бюгюнлюкде башчыланы тюз оноулары бизни бюгюн рахат джашауубуз. Къоркъуу келмей бизге, чеклерибиз сакъланыб, бюгюн джашаугъа дери былай эркин джашагъаныбыз. Кертиси бла да алайды, айтыр сёзюм олду. Унутмазгъа керекди. Башха затлагъа тынгыларгъа керек тюлдю. Бусагъатда бу интернет деген бир терен чоюн бар. Аман да, иги да ары къуюлады. Джаш адамла андан алалла билимни, андан чыгъаралла бютеу информацияланы, бютеу керекли, керексиз хапарны да. Аны тюзюн чыгъарыргъа керекди. Кереклисича къараргъа керекди. Керек тюлдю ол керек болмагъан чурумла чыгъаргъан немеле, темала джаш адамлагъа. Мындан ары Аллаху Тагъала бизни миллетге аллай къыйынлыкъла бермесин. Кёчгюнчюлюкню хапарын айтханнга, хапарына тынгылагъанда къыйынды, кёлтюрген къой эсенг. Ол затланы мындан ары бир тёлюге да, бизни миллетге Аллаху Тагъала бермесин. Мындан ары бу китапладан да онглу китапла чыгъарып, джаш адамла джоллары джарып, немеле, саугъалыла болуп, хорламлыла болуп кёрейик. Джарыкъ джолдан Аллах буюрсун. Джаш адамла да, болумлуларыбыз бир да кёпдюле, кертиси бла да, алагъа джюрегим къууанад бусагъатда. Рахат джашау, мелхум джашау, къралыбызгъа тынчлыкъ, хар юйдегиге да насып, хаманда ма бу хорламны кюню джууукълашхан кюн бла къалмай, джылны хар бир кюню да къууанч хапар келтирсин хар юйдегиге. Фатима, бек сау болугъуз. Энди бизни заманыбыз джетди. Энтда тюбеше туругъуз. Ма бу китапларынгы да ызы къалын болсун. Мындан ары да, кесинг айтдынг, джаза-джаза турлукъбуз деп. Аллах этген муратынгы берсин. Сау болугъуз, сиз да былайгъа чакъыргъаныгъызгъа сау болугъуз. Багъалы къараучула, биз муну бла бюгюн бериуюбюзню бошайбыз. Эсен кёрюшейик.